Nos ta kuminsá ku e bòmnan ku a rebentá awe na Kiev, Ukrania. Segun prensa a raportá, ta trata aki di kamikaze drones ku a usa pa bombardiá e siudat. Te ku awor, reskatistanan a logra haya kuater persona sin bida meimei di tur e restonan di edifisio ku a keda ataká. Ofisialnan ta indiká ku esaki ta otro intento pa hasi mas daño na e infrastruktura ku ya ta krítiko kaba. Nos kolega di CNN Clarissa Ward ta na Kiev ku e siguiente reportahe. Unfortunately, the death toll here in the capital has now risen to at least four people dead. 19 were successfully rescued from a residential building that was hit. We visited the scene of that building earlier. We spoke to the mayor. He said it's quite clear that Russia is targeting civilians and also, crucially, civilian infrastructure, heating, electricity, power, these all being very much the focus of Russia's attacks as Ukraine braces itself for a chilly winter that will be expected to come soon. Now, we don't know exactly how many people were injured in those attacks. We do know that there were many more drones fired at the city than actually struck, though. According to Ukrainian authorities, at least 15 were intercepted on their way into the city. And now you're hearing once again from Ukraine's leaders basically a full throated appeal to the international community to provide better, more sophisticated anti aircraft weaponry that would help them repel these kinds of attacks, and also a full throated cry for sanctions against Iran. Ukraine coming out accusing Iran of supplying weaponry that is being used with deadly effect here on the ground in Ukraine. Of course, Iran has already responded by saying that that is simply not the case. We did actually see part of one of the sort of the tail fins, if you will, of one of those Shahed drones, and written on it was "Za Belgorod," for Belgorod, apparently implying that this was some kind of a revenge for attacks that have happened on the Russian side of the border. Attacks, I should emphasize, though, that Ukraine has not taken responsibility for officially. E alkaldenan di vários siudat na Hulanda tin poko konfiansa ku e Centraal Orgaan van Asielzoekers, esta e COA, ta kapas pa duna akomodashon na refugiadonan kuminsando promé di yanüari 2023. Ta konosiendo un retraso desde aprel di aña aki pa kumpli ku akomodashon. Asina RTL Nieuws a informá. Ta asumí ku COA lo tuma tur e responsabilidat kompleto na kuminsamentu di otro aña, pero mester yena 10.000 lugar ainda ku falta, loke ta hasi e situashon un poko mas difísil pa COA yega na e meta na e fecha stipulá. E minister di Hustisia Eric van der Brug ta trahando riba un lei kaminda por manda refugiadonan buska un lugar pa biba na kualkier parti di Hulanda. Mester bisa ku pa mas ku 10 aña ningun outoridat lokal di e pais no a buska akomodashon di emergensia pa refugiadonan, pero awor aki ta spera ku lo yega serka di un solushon permanente pa e situashon di e refugiadonan. I desde e kuminsamentu di luna di òktober por a nota basta edifisio na Aruba iluminá ku e kolor ros. Hopi negoshi i instansia ta uni na e kousa e luna di konsientisashon di kanser di pecho metastátiko, por ehèmpel Bestuurskantoor, Aeropuerto Reina Beatrix i Aruba Bank. Na Merka tambe e White House ta transformá den kolor ros den oranan di anochi na honor di tur pashènt ku di un òf otro forma ta lucha tur dia ku e malesa aki i ke yega na un meta komun, redusí e kantidat di morto pa aña na Merka pa motibu di kanser di pecho. I mas importante pa e atministrashon di presidente Biden ta e investigashon médiko sigui su kurso pa haya mas tratamentu efisiente ku por kombatí e tipo di kanser di pecho aki. I un bon notisia den tur e situashon ku Fort Myers na Florida a pasa durante Horkan Ian. Despues di un par di siman ku e horkan a destruí un área di e siudat, un persona ku ta biba na Fort Myers su bida a kambia kompleto, den un bon manera. A bende e ticket ganador di e loto Mega Million na un 7-Eleven situá nèt den e área ku a keda mas afektá pa e horkan. E ticket a koinsidí ku tur seis number di e loteria djabièrnè último. E ticket tin un balor di mei biyon di dòler. Segun e ofisialnan di Mega Million, esaki ta e di djesun jackpot mas grandi den historia di e loteria aki. E ganador no kobra e suma aki ainda. E Barbie ku un tributo na e reina di rock and roll, sera konosí ku Tina Turner den miniatura. Awor e artista ta forma parti di e kolekshon di Barbie. Tina Turner tin un karera musikal impreshonante i ta un di e artistanan femenino ku a bende mas disko mundialmente. E kompania Mattel a disidí di inmortalisá Tina Turner den su look di aña 1985, kaminda e kantika What's Love Got to Do With It a sali kanshon di aña. E Barbie Tina Turner lo ta na benta pa 55 dòler online i lo ta optenibel den tiendanan Walmart i Target. Aldrich Werleman, Telenoticia.